Htingnai ginwang Gawdin Shingchyawng Poi shiga. Htingnai ginwang Ramma magam dap kaw nna woi awn galaw ai Ramma Gawdin Shingchyawng Poi hpe, Yehowa gaw nye a n-gun, ngu ai ga baw npu e, 2019 ning Oktoba shata praw 1 ya kaw na 23 ya laman, Mugawng Buga Hpung, Mung Shawa Gawdin pa hta angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ai. Gawdin Shingchyawng Poi hta Htingnai ginwang kata buga 28 nga ai kaw na, buga 12 kaw na ramma ni shanglawm shingjawng ai lam, Gawdin lungseng ningkang hpe sut du bum yun dum nta masha ni kaw nna alu jaw ya ai re lam chye lu ai. Final shingjawng lamang hpe Oktoba 23 ya shana de Mugawng Buga Hpung ramma ni hte Lampraw Yang Buga Hpung ramma ni ninggang kashun shingjawng ai hta, goal 2 kaman hte Mugawng Buga ramma ni ninggang lu mat sai lam chye lu ai. Gawdin Shingchyawng Poi a yaw shada ai lam gaw, makam kridung ai ramma, yubak hpe koi gam ai ramma, katsi kaja tai ai ramma, hkamja zatlet n-gun ja ai ramma, tengman dinghpring ai lam hta tsap ai ramma, ap nawng daw jau gwi ai ramma, daru sharin hkam ai ramma ni byin tai sa wa na matu yaw shada ai re lam, Htingnai ginwang ramma hpaw-awn, Sara Lahpai Zau Mungzup kaw nna shiga na lu ga ai. Uru Sengmaw ginwang shiga. Uru Sengmaw ginwang Kapmaw rap kawa la ni a masum lang na Chyum sharin hpawng hpe, 2019 ning Oktoba 21 kaw na 24 ya laman, Kapmaw zup buga hpung hta kabu gara galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Sharin sara ni gaw, Sara Hpau Pawng Lahtoi, Bible Study, Sara Num Hpau Mye Hkawn Ba, Tsaban 21 a dinghku hte kawa la, Sara Galau Kyang Bawm, kawa la hte nang hpam lusha, Sara Hpuk Nyaw Lum Hkawng, mahkawn sharin ya nna, Kapmaw zup rap kawa ni marai 105 tup, wu wu di di sharin hkam la lu sai lam, shiga na lu ga ai. KBC Hkristan Hpaji Magam Dap shiga. KBC Hkristan Hpaji Magam Dap a lakying langai rai nga ai, KBC ECCD lit hkam mu galai gun ai handing over lamang hpe, 2019 ning Oktoba 21 ya shani KBC Ginjaw Rungwang hta galaw lai wa sai. KBC ECCD lit hpe htam lahkawng matsat ning tup gun hpai lai wa sai. Sara Num Jum Tawm Nu hpe Hkristan Hpaji Magam Dap ni kaw nna chyeju dum ai lam, duna ten hta mung matut hpaji jaw shanglawm nga na matu shatsam ai hte akyu hpyi ya sai. Matut nna KBC ECCD lit hkam nnan Rev. Hpau Yam San Wawm hpe mung, KBC ECCD gaw grai ahkyak ai, grai dam lada ai, lam shagu hta Karai Wa hpe manoi let ap nawng sa wa ga nga, Sara Num Marit Bawk Mai Karai a mungga hte shatsam rai nna, magam lit galai ap ai lamang hpe angwi apyaw galaw la lu sai lam shiga na lu ga ai.